Cinta Jaya Makmur. Alhamdulillah di hari ini, di hari Rabu tanggal 29 April 2026 telah keluar satu unit mesin pencacah plastik siap kirim ke Karawang, Jawa Barat, dan satu unit mesin pencabut bulu ayam stainless poli samping siap kirim ke Pekalongan, serta mesin pemipil jagung 350 watt siap kirim juga ke Jawa Tengah. Terima kasih yang sudah percaya akan produk kami. Ditunggu order selanjutnya. Barakallah. Amin amin ya rabbal alamin.